kaulâ nadhar, in fataha, lamon parèng kemenangan sapa Allah, Ghustè Allah parèng kemenangan alaika ing atase panjhennengngan, Makkata ing bukka' kottha Mekkah. An usalliya ing yen to salat sapa kaulâ baina fi Baitil Maqdisi, salat ing dalem Baitul Maqdis. Baitul Maqdis, yakni Masjidil Aqsa. Faqala, mongko ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sholli, salat apa sapa sira hahuna ing dalem kene," yakni Masjidil Haram saat nika. "Sholli, salat sapa sira hahuna ing dalem kene," kene Masjidil Haram. Fasa'alahu, mongko takon maning sapa si rajul hu ing Kanjeng Nabi. Faqala, mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, "Sholli hahuna, sholli, salat sapa sira hahuna ing dalem kene," kene Masjidil Haram. Fasa'alahu, mongko takon maning sapa si rajul hu ing Kanjeng Nabi. Faqala, mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Fasya'nuka, fasya'naka." Mongko nglakonono sapa sira ing karep sira, idzan, nalikane iki takon, idzan ari kalane takon, takon terus, yakni idzan ari kalane sa'alahu. Faqala, mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, "Fasya'naka," mongko nglakonono sapa sira ing sakarepmu, idzan, nalikane napa niki iki sa'ala, sa'alani, sa'alani, bene sa'alahu, idzan ari kalane sa'alani. Dari Sayyidina Jabir bin Abdullah Al-Ansari, bâdâ riwayat, bâdâ orèng lakè' anadhar. Anadhar, "Mon Ghustè Allah aparèng kemenangan ka ajunan, ya Rasulullah," sè aroba Fathu Makkah, karena saat nèka Makkah èkowasaè bân orèng-orèng kafir. Bahkan berhala sè bâdâ neng sekitar Ka'bah nèka korang lebbi 360 berhala. Sebanyak suku-suku sè bâdâ neng kottha Makkah. Suku nèka Aus, suku Khazraj, suku, setiap suku, setiap kabilah andi' sesembahan. Korang lebbi 360 pangèran èsabâ' neng sekitar Ka'bah. Karena sadhâjâ orèng Yahudi, orèng-orèng lambâ' padâ ngakonè dâ' ka keutamaanna Ka'bah. Mereka mengklaim dan mengakui Ka'bah adalah milik mereka, mengakui kesucian Ka'bah. Baik nèka orèng Yahudi, orèng Nasrani, orèng sè mengakui kesucian Ka'bah. Nah, mengakui kesucian Ka'bah. Karena mereka mengakui daripada Ka'bah sebagai kiblat mereka, sebagai, napa nyamana, andi'na mereka orèng Yahudi, maka neng setiap sudut-sudut sekeliling Ka'bah nèka, bânnya' patung, bânnya' sesembahan, kurang lebih 360 berhala. Dan berhala sè palèng rajâ, berhala terbesar èkoca' nyamana berhala Hubal. Wah, nèka berhala palèng rajâ nèka. Ratona berhala sè bâdâ neng sekitar Ka'bah nèka, dari sekian banyak 360 berhala, sebanyak suku atau kabilah-kabilah sè bâdâ neng kottha Makkah, palèng rajâ pangèran nèka nyamana Pangèran Hubal. Yâ, mon nyamaè ana' jhâ' nyamaè Hubal. Nyamana anu nèka, nyamana berhala. Ajâ' gaya ajân. Bal, Hubal. Nah, ketika Kanjeng Nabi membebaskan kota Makkah dari cengkraman orang-orang kafir, kekuasaan-kekuasaan sè lakona matè'èn orèng, lakona narèk biaya, narèk-narèk orèng-orèng sè mèskèn, orèng sè ta' andi', menindas daripada keadaan orèng-orèng penduduk kota Makkah, berusaha Kanjeng Nabi untuk membebaskan kota Makkah. Baru beri kemenangan bi' Gusti Allah. "Inna fatahna laka fatham mubina." "Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." "Idza jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, afwajan, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirh, innahu kana tawwaba." Nèka ayat Ghustè Allah sè menjelaskan tentang kemenangan Kanjeng Nabi ketika muka kota Makkah. "Idza jaa nasrullahi wal fath." Ketika datang bantuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal fath, dan dibukanya kota Makkah. Èbukka' kota Makkah. "Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu." Maka perbanyaklah membaca tasbih dan membaca istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Ketika bantuan Allah Subhanahu wa Ta'ala datang, kota Makkah engkau kuasai dan engkau melihat umat orang-orang manusia, orang-orang kafir, manusia banyak memasuki Islam, afwajan, bergelombang. Ngombâ' dâri bânnya'na orèng maso' Islam. Afwajan, fasabbih. Èsoro mabânnya' maca tasbih. Subhanallah. Nah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Parèntana Ghustè Allah, molaè èberri' kemenangan, soro bânnya' asokkor. Soro bânnya' asokkor. Soro bânnya' napa nyamana maca tasbih, maca istighfar, mon èberri' kemenangan dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nèka ayat nerrangaghi Yaumul Fath. Ketika Yaumul Fath, wah, mon ècarèta'aghi panjang lebar Fathu Makkah nèka. Sè jelas orèng-orèng sè asalla mosoèn Kanjeng Nabi nèka buru kabbhi, tako' kabbhi. Haibana Kanjeng Nabi, tako' kabbhi, buru kabbhi. "Antumut tulaqa, bâ'na bebas kabbhi. Arèya bânnè pembalasan rèya," can Kanjeng Nabi. Orèng sè amoso nèka tako' sampè' pè-apè noro' ka Kanjeng Nabi, pè-apè. Menyelamatkan diri. Enten ta' terro maso' Islam ongghu, kèng terro salamet ta' abâ' nèka. Dâri bânnya'an orèng sè noro' Kanjeng Nabi sa'at nèka. Ten sama sakalè Kanjeng Nabi ta' ngalokaè orèng binè', ta' ngalokaè kana' kènè'. "Antumut tulaqa." Tenang, bâ'na bebas kabbhi. Arèya bânnè hari pembalasan, engko' dâteng dâna untuk membebaskan kota Makkah. Membebaskan napanya Ka'batul Musyarrafah. Nah, beri kemenangan dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èparobbu berhala-berhala ghellâ'. Laju sahabat Bilal bin Rabah ongghâ ka attas Ka'bah nèka mengumandangkan adzan. Sabâdâna cèthak sa'at nèka ajhelling kabbhi dâ' ka Sayyidina Bilal bin Rabah. Ya, sampè' mangkèn orèng adzan èkoca' muadzin, terros bâdâ polè Bilal. Nah, setiap orèng adzan, sahabat Bilal nèka ollè ghânjhârânna. Masya Allah, ya. Dâri asalla orèng budhâk celleng sè adâ' règhâna, dhâddhi orèng sè terhormat, Sayyidina Bilal bin Rabah. Nah, Sayyidina Bilal bin Rabah. Setiap orèng adzan, anèka Sayyidina Bilal ollè ghânjhârânna daripada orèng sè adzan. Nah, orèng nèka anadhar, "Panjhennengngan mon èberri' kemenangan, ya Rasulullah, kaulâ anadhar, kaulâ asholata neng Masjidil Aqsa. Mon kota Mekkah nèka bisa èbebasaghi sareng panjhennengngan, kaulâ anadhar dâ' ka Masjidil Aqsa, asholata è kassa'." Atanya ka Kanjeng Nabi, fasa'alahu. Kemudian, orèng lakè' ghellâ' atanya ka Kanjeng Nabi, "Kadhipon ponapa, ya Rasulullah? Kaulâ nèka anadhar, mon panjhennengngan èberri' kemenangan membebasaghi kota Makkah, kaulâ asholata fi Baitul Maqdis. Kadhipon ponapa jhâu jhâra'an dâri Makkah dâ' ka Masjidil Aqsa nèka, nèka Palestina?" Faqala, "Shalli hahuna, sholat è dinna' bâ'na," can Kanjeng Nabi. Fasa'alahu, atanya polè, "Shalli hahuna, sholat dinna'." Maksudnya neng Masjidil Haram. Karena saat nèka è Masjidil Haram, Yaumu Fathi Makkah. Fasa'alahu, atanya polè, sè monyocot, atanya polè. Fasa'alahu. "Ah, fa sya'naka idzan." Mon dâ' iyâ la sakarep bâ'na. Seakan-akan Kanjeng Nabi sanèka. "Fa sya'naka idzan." Fa sya'naka, ngalakono sapa sira ing karepmu, idzan, lè' koyo mangkènè, mon bân maksa, terserah. Nah, dari hadis nèka, pertama, bisa diambil hukum, dalil ala annahu la yata'ayyanul makan fin nadhar. Tempat sè dhâddhi nadhar anèka ta' pangaro. Wa in ayyana, sekalipun ampon menjelaskan, menta'yin tempat, illa nadban, kecuali sunnah. Conto, engko' bâri' pon èjellassaghi, kaulâ anadhar nyembelliyâ sapè neng tempat kadha wa kadha. Lah, neng tempat nèka ta' dhâddhi. Ta' dhâddhi wajib maksoddhâ. Sè wajib nèka nyembellina. Adapun tempat nèka coma sunnah hokomma. Berarti tempat nèka ta' pangaro. Hah? Coma sunnah. Wa in ayyana, sekalipun, walaupun ampon èta'yin tempatta. Kedua, hadis nèka nuduwaghi bahwa mon bâdâ orèng anadhar asolat neng Masjidil Aqsa, bi' Kanjeng Nabi solat-solat hahuna, berarti orèng sè anadhar solat neng Masjidil Aqsa nèka èsoro solat neng ka'anto karna Masjidil Haram lebbi molja tènèmbhâng Masjid Al-Aqsa. Karna kamolja'anna Masjidil Haram nèka lebbi molja dâri Masjidil Aqsa, maka ta' harus sampèyan solat neng Masjidil Aqsa. Solat neng Masjidil Haram kennèng. Arapa? Karna neng Masjidil Haram lebbi otama. Bisa èkiyassaghi hokom nèka. Bâdâ orèng anadhar sarong wadimor. Conto, kiyas. Ko' anadhar wadimor. Kèng ko' terro mèrèna BHS dâ' remma. BHS bhâi la, karna BHS lebbi larang tèmbhâng wadimor. Engko' anadhar mèrè pèssè 50.000, berri' 5 juta. Lo, dâ' remma engko' nadhar 50, 5 juta lebbi afdhal, karna lebbi bânnya'. Engko' anadhar ngatammaghina Qur'an, saompama sakalèyan, nadhar sakalèyan, èhatamèn Al-Qur'an lebbi dâri sakalèyan sampè' tello kalè, afdhal wa ahsan, lebbi bhâghus, lebbi afdhal, lebbi otama. Karna Masjidil Haram nèka lebbi molja tènèmbhâng Masjidil Aqsa, maka orèng sè anadhar solat neng Masjidil Aqsa bi' Kanjeng Nabi èsoro solat neng Masjidil Haram. Karna kaotama'anna Masjidil Haram lebbi otama tènèmbhâng Masjidil Aqsa. Mon èkiyassaghi, orèng sè anadhar pèssè lebbi sakonè' terros èberri' sè lebbi bânnya', tantona lebbi saè. Orèng sè anadhar sarong sè lebbi modâ terros èberri' sarong sè lebbi larang règhâna, anèka jhughân lebbi saè. Nah, anèka dâri hadis nèka. Dhâddhi, tempat ta' pangaro. Bi' sampèyan èsabâ' è kamma, èsabâ' è kamma, ta' pangaro nèka, ta' pangaro nèka. Sè jelas, sè dhâddhi nadhar sè ècatet, coma sunnah hokomma, napa, neppatèn tempat sè ampon la dhâddhi ta'yin, sè ampon la ta'yin, sè ampon la ènyata'aghi bahwa asolat neng masjid hadza kadza wa kadza. Kecuali masjidda padâ. Pokok masjid, saompama sampèyan engko' anadhar i'tikaf neng masjid Pajârân, saompama. Masjid ka'anto ghi' la padâ bhâi. Ta' harus è Pajârân, nadban sunnah kennèng neng Kanigoro. Kennèng è Tampong, terserah, pokon ngalakonè napa? I'tikaf. Ya. Adapun tempat sè ta'yin, masjid Baitur Rahman, Pajârân, ya ta' harus, karena nèka sunnah hokomma sampèyan ngalakonè sè bâdâ è tempat, sè penting nadhar i'tikaf nèka sè wajib èlakonè. Adapun tempat, anèka hanya sekedar hokomma sunnah. Nah. Makkah. Makkatul Mukarramah. Orèng sè abhâjâng neng Makkah nèka ghânjhârânna ampon la ta' ro-karowan ghânjhârânna dâri bânnya'an. Ya. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam adhâbu, "Salatun fi masjidi hadza afdalu min alfi salatin fima siwah." Melaksanakan salat satu kali di masjidku ini, yakni Masjid Nabawi, lebih utama daripada salat 1000 kali di tempat lain. Salat sakalèyan neng Masjid Nabawi, Madinah, Masjid Nabawi, Lebbi afdal bânnè padâ. Afdalu, lebbi otama, min alfi sholatin fima siwahu, lebbi afdal daripada 1000 sholatan neng laènna Masjid Nabawi. Kacè'en 1000 kalè. Sakalèyan bhândhingnga bânnè du kalè, bânnè dua kali lipat, bânnè tiga kali lipat. Kacè'en 1000 kalè. Iyâ bânnè kacè', Pak. Illa Masjidil Haram, kecuali Masjidil Haram. Mon Masjidil Haram, afdalu min mi'ati alfin fima siwa, lebbi otama daripada 100.000. Allahu Akbar. Mon Masjid Nabawi 1000, min alfi sholatin, 1000 kalè kacè'en bhâjâng sakalèyan neng Masjid Nabawi lebbi afdal daripada sampèyan sholat è masjid kantos 1000 kalè kacè'en. Mon Masjidil Haram Makkah, hebatan polè, mi'atu alfi sholatin. Kacè'en 100.000 daripada sholat è ka'issa sakalèyan, sholat bârâ' kantos 100.000 kalè, ghi' lebbi afdal du raka'at bârâ' neng Masjidil Haram. Ya. Ta' terro sampèyan. Terro. Sè ta' terro nè coma rèng munafik, Pak. Orèng ta' terro ka Mekkah nèka, orèng ta' terro dâpa'a ka Mekkah, dâpa'a ka Madinah nèka hokomma munafik hokomma. Kira-kira Masjidil Haram, Ka'bah Al-Musyarrafah bi' Masjid Nabawi, bâdâ neng naghârâ Arab napa bâdâ neng naghârâ Cèna? Arab. Nah, wah, bâdâ rèng ngoca', "Ta' osa Arab-Araban." Terros dimma? Jhâ' rèng Mekkah ya bâdâ neng Arab. Kanjeng Nabi dari toronan Arab. Al-Qur'an bahasa Arab. Pertanyaan Mungkar Nakir bahasa Arab. Ta' osa Arab-Araban lah. Mandarin. Silakan. Kèng mon bâdâ orèng ta' endâ' ka Arab nèka, karna Arab nèka tempatta Ka'bah, tempatta Masjidil Haram, tempatta Masjid Nabawi, bâdâ neng Arab kabbhi. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Hubbul Arabi imanun wa bughduhu nifaqun." Cinta tanah Arab adalah bagian daripada iman, wa bughduhu nifaqun, benci ke tanah Arab bukti adalah kemunafikan. Wah, ta' senneng ka Arab jhâ' engko'. Ta' senneng ka Ka'bah sampèyan. Enjâ' mon ka Ka'bah ko' senneng, ka Arab ta' senneng, ta' bisa jhâ' rèng Arab jhâ' kennengnganna Ka'bah. Arab nèka kennengnganna Ka'bah. Arab nèka kennengnganna Madinah. Arab nèka kennengnganna para sahabat, terros ta' endâ' ka Arab, ya munafik hokomma. Kan bâdâ orèng ta' endâ' ka Arab, jhâ' ta' endâ' sara. Bahasa Arab jhâ' kan bahasana orèng Arab. Bahasa Arab nèka bânnè bahasana orèng Arab. Bahasa Arab nèka bahasana Al-Qur'an. Jhâ' sakèngnga bâdâ bahasa salaèn bahasa Arab nèka sè lebbi hebat, tantona Ghustè Allah ta' bhâkal matoron Al-Qur'an kalabân bahasa Arab. Èbahasa'aghi sè lebbi hebat daripada bahasa Arab. Sanèka la. Ma' cè' bâji'na ka Arab. Waduh, Rab ma' Arab. La arapa masè Rab ma' Arab? Tèmbhâng kè'-masèngkè' bâ'na. Dâmma Bâlândhâ. Bâlândhâ nyerrang Indonesia. Penjajah. Ya. Arab ta' pernah nyerrang ka Indonesia, ma' cè' bâji'na ka Arab sampèyan. Hati-hati mon bâdâ orèng ampon menjelek-jelekkan naghârâ Arab nè pon alamat ponan, Pak. Parkara alèranna. Ya alèranna bhâi kabâji, jhâ' Arab, Pak. Orèng Arab jhâ' adâ' sè bhendher. Ma' jhâ' adâ' sè bhendher, dâ' remma jhâ' Kanjeng Nabi dâri Arab. Kanjeng Nabi dâri Arab, Kanjeng Nabi nèka. Bânnè dâri Australia, Kanjeng Nabi nèka. Dâri bhângsa Arab. Penduduk sowarghâ bhâsa Arab. Kanjeng Nabi dâri bhângsa Arab. Al-Qur'an jhughân bhâsa Arab. Jhâbâ ya la Jhâbâ. Sè ngako Arab sapa sè ta' ngako Arab? Waduh, Arab Marab. Jhâbâ la Jhâbâ. Madhurâ la Madhurâ. Iyâ, pancet. Pancet. Jhâ' rèng dâlem bhâjâng ya bhâsa Arab kok. Mala èghântè ta' ollè, Pak. Sampèyan atakbir Allahu Akbar, bhâsa apa? Arab. Maca Fatihah è dâlem solat, bahasa. Ta' kennèng ghântè nèka. Ta' tao orèng maca, orèng ta' tao maca Fatihah, kabit maso' Islam. Ta' ollè, bhâtal hokomma solat mon èghântè. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, hanya kepadamu aku menyembah, hanya kepadamu aku meminta. Ta' ngartè bhâsa Arab, Pak. Rona ngenneng jhâ' maca bhâsa Indonesia. Biqadril Fatihah, sekadar maca Fatihah. Abit orèng maca Fatihah bârâmpa detik? 10 detik, masalan. Satengnga mennit, saompamana. 30 detik, 20 detik, orèng napa nyamana maca Fatihah. Manjheng saabit orèng maca Fatihah, ta' ollè ghântè bhâsa Indonesia. Bhâtal hokomma. Nuduwaghi jhâ' bâcaan patèn nèka dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, enten kaulâ ta' bâji', enten. Parkara bâdâ orèng ta' senneng ka Arab, ta' masalah. Kor jhâ' bi-kabiyaghi ta' tao sarap-Arab. La tao sarap-Arab, kan jhâ' rèng Mekkah rè kennengnganna bârâ' neng Arab. Sampèyan abhâjâng ngadhep ka kiblat, kiblat iyâ bârâ' neng Arab. Adhep dâ' tèmor, ta' adhep dâ' Bali sampèyan. Adhep dâ' ri'-buri' rowa. Abhâjâng ngadhep dâ' ma? Dâ' bârâ'. Bârâ' nèka maksud dâ' Arab. Orèng padâ terro dâpa', dhâddhi bâdâ orèng ta' endâ' ka Arab. Dâmma hajiyâ dâmma, bân? Dâ' Probolinggo, Ka'baan rowa. Neng Bentar jhuwa. Dâ' modho bisa ngècèr. Satengnga arè la molè. Miqata dâri ngolèng, "Labbaik Allahumma labbaik." Dâ' iyâ entar dâmma, wan. Can tokang ngebbis, ahajiyâ dâ' Bentar, Probolinggo. Wa' bâdâ, Pak, Ka'baan dissa. Nggak bisa, Pak, ta' kennèng. Orèng neng dhunnya bhâi ghân ta' ngartè bhâsa Arab, neng nga'-nganga'an bhâi dâ' Mekkah. Durung akhèrat. Duh, nyaman mon orèng tao bhâsa Arab, kana'. Nèka, Pak. Kaulâ onèng nè' sakonè'. Kanca kaulâ nèka bânnya'an rèng 10. Mon lè-mellè mestè bi' kaulâ. Kaulâ ta' tao mellè. Mènta persènna tok. Odi' kam hadha tok jiyâ la. Kam hadha. Halal, jib wahid, nyajhâl sèttong. Naam, jhâjhâl sèttong. Anggur, jeruk, èberri'. Sampè' pol. Kaulâ jhâlân dâri Mekkah entara dâ' Mina. Ta' mellè sakalè, odi' kam hadha tok jiyâ la. Kam hadha, 1 kilo, sakilo bârâmpa rèya? 10 riyal, 10 riyal. Jib wahid, nyajhâl sèttong. Khalas, halal. Sèttong ollè polè. Ma' bânnya' akal lagghu sè can orèng. Kita sa mellè no apa can kaulâ. Engko' odi' nyajhâl. Ajhâlân lèbât terowongan Mina. Bâdâ orèng mellè, ta' tao bhâsa Arab. Onèngnga kam hadha. Kam hadha? Hah, kam hadha? Orèng Arab nèka ta' andi' asyar, tash, ihdatash, ithnatash, ihdatash, 11, ithnatash, 12, thalathatash, 13. Kam hadha? Berapa ini? Kam hadha? Berapa ini? Sab'atash. Can kancana ta' èjhuwâl, jhâ'. Dâremma ro sab'atash jiyâ, ko. "Hoi, kam hadha?" "Sab'atash," can rèng Arab. Ta' èjhuwâl ko ètambâ, rèng ro sab'atash jiyâ. Maksudnya, sab'atash nèka 17. Sab'a pètto', tash 10. Ta' ro sab'atash, molè anyong-nyongan la ta' èjhuwâl sab'atash, can. Kasta bâdâ è Mekkah nèka. Polana ta' tao Arab. Ghâr-jhâlânggârân, Pak. "Ta'allamu lughatal ajnabi taslamu." Bâlâjhâr bâ'ân bhâsana orèng laèn sopajâ salamet, ta' kèna ta' ghâmpang ètipu. Ta' ghâmpang ètipu mon orèng ngartè ka bhâsa nèka. Bâdâ kanca kaulâ kèya bâlâjhâr. Bâlâjhâr la bâdâ è Mekkah, iyâ ta' tao. Kaulâ terro abhâsa Arab dhâggi'. Èngghi, pon. Napa'an biyasana? Ghi bânnya', enten sè nya'-bânnya'an mon orèng akennalan nèka lho. Oh. "Man anta?" Tolès, "Man anta?" Ma'nana, "Siapa kamu?" Tolès è kertas, Pak. Terus, "Man ismuka?" Siapa namamu? Siapa namamu? "Min aina anta?" Dari mana asalmu? "Min aina anta?" Dari mana asalmu? "Ma'a man anta?" Bersama siapa kamu? Catet kabbhi. Bâreng masjid, kaulâ bâdâ è pèngghirra, bâdâ è budina. Orèng nèka maju, kanca kaulâ nèka maju. No, nyarè orèng Arab maju akennalan. Tegghu' bukuna. "Man anta?" "Ana fulan, fulan." "Oh. Man ismuka? Man ismuka? Siapa namamu?" Sebut. "Min aina anta?" Congo' polè. Empon bânnya', yu. "Ana ma'a, anu, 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 anu." Adâ, ma' tadâ' tang jawaban, adâ. Anu, anu. "Adâ', Gus, dâ' remma rè la, Gus, ko' ta' tao rè la, Gus, dâ' remma rè la, ngoca' apa ko' dulâ, ngoca' la bâlâ padâ ta' ngartèna la, sakalè ngoca' kalaras ta' apa bân can kaulâ." Ngono. Orèng soghi ta' ngartè bahasa. Bahasa Acehna ya dâ' iyâ kèya. "Piro iki, Nyo?" "Piro iki, Nyo?" "Gocèng." Can Cènana gocèng. "Piro?" "Gocèng." Ta' ètabâr. "Kalaras marè, Nyo." "Lah, kalaras ku piro?" "Lah, gocèng piro?" Èko ta' tao. Dhâddhi padâ ta' tao. Oh, dhâddhi bâ'na ta' tao gocèng, ghâro, ghâro gocèng. Aku ya ghâro, kalaras iku apa? Sarpa'an kalaras iku kok. Lho, ya akeh lagi, ya. Insyaallah. Bahasa Arab nèka penting nèka, sampè' ka akhèrat nèka, ya, sampè' ka kobhurân ètanya'aghi, "Man rabbuka?" Idza ja'aka Mungkarun wa Nakirun wa sa'alaka man rabbuka wa man nabiyyuka, ètata, èbâlâjârè, ètonton, ètelkèn, sopajâ bisa ajâwâb. Ajâwâb apa rè la ta', jhâ' rèng la ta' endâ' ka rèng Arab. "Man rabbuka?" Sapa pangèranna bâ'na? Ma' ghi' atanya bâ'na, moso dâ' iyâ, ta' kèra. Pangèran Diponegoro dâ' iyâ. Mènè bânnè. Mangkana jhâ' jhi' ka Arab nèka. Ya, karena bahasa Arab. Malah sebagian guru pokok tolèsan Arab nèka èpondhut. Èngghi. Ta' poron sakarepan kangalèngkaè dâ' ka tolèsan Arab, polana tolèsan Arab nèka amolja'aghi dâ' Arab. Walaupun èssèna pon bacaan-bacaan biyasa, mungkin napa, tetapi karena tolèsanna Arab. Almarhum Mukri nèka, Mukri Tampong nè. Kaulâ andi' HP bahasa Arab. Ya, Bang, sanèka kaulâ bahasa Arabku. Bahasa Arab HP-na. Ta' qiraat, Mukri. Bismillah. Itu memang qiraat, bân. Polana Arab. HP-na polana Arab. Amonyè bitisen nèka iku. Apa bitisen? Alif ba ta sa jâ bitisen jân rèng kono. Coma nètemmo orèng kanjâ sè rèng pelat nomer orèng Arab, jâ Arab kabbhi, ain, jim. Ta' rèng la èkolot ghâ' sèkep, Pak. Arè tolèsanna jim, arè ha, anu, arè rajâ'ân, arè pelat nomer jâ. Pelat nomer rèng dissa jâ. Ha, nun dâ jâ pelat nomer. Rajâ'ân, mon rajâ'ân dhiyâ nun, jim, ha. Ta' lè pelkot sabâ' è attas labângnga. Nah, nèka tentang pentingnga napa nyamana Makkah. Dâgghi' keterangan bâdâ keutamaan-keutamaan Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa. Tello masjid nèka adalah masjid sè palèng molja neng attas dhunnya. Nah, jhâ' sampè' ta' andi' pangaterro sampèyan, ya. Pa' andi' pangaterro sè kowat terro dâpa'. Apapun usahana, apapun cara, mon Ghustè Allah madâpa', tetep dâpa'. Dâpa', ma' ta' rèng soghi, Pa'. Ta' pola rèng soghi dâpa' ka Mekkah nèka. Rèng ta' andi' mola Ghustè Allah sè kasokan madâpa', tetep dâpa'. Mon rèng soghi mola Ghustè Allah ta' kasokan madâpa', ta' kèra dâpa', matè dâlem kabâdâ'ân ta' dâpa', padahal abâ'na mampu. Karena è dâlem atèna wa ta' andi' pangaterro. Santrè Raji nèka, bânnè. Bânnè santrè Raji. Bâdâ orèng èsrempet neng daerah Wonorejo nèka. Èsrempet montor kateppa'an rèng soghi. Èpaomro bi' sè binè'. La, jhâlânna cara nga' nèka dâpa' ka Mekkah. Jhâjhâl sampèyan dâgghi' ka Norjo ka lao', pas monengnga. Ma' pola, aghentang è ghâriyâ bân pola. Pas buru sè nyerempet, ya tao. Tabrak lari berarti. Rèng la kateppa'an. Oke. La jhâlânna rejekkè. Santrè Daluwan nèka pernah jhughân èserempet orèng è Sorbhâjâ. Sè nyerempet rèng binè' nyopir dhibi', bi' dhibi'ân. "Duh, maaf ya, kèbâ ka dokter, marè ka dokter." "Mau ke mana, Adik, mau ke mana?" "Mau kembali ke Pondok Dalwa." "Di mana Dalwa?" "Di Bangil." Lèterraghi. "Minta maaf ya, nanti ini alamat saya, nomor HP saya. Nanti kalau mau periksa, telepon, kasih kabar ya apa keadaannya, semakin sehat atau ya apa." "Oh ya, maaf loh, ini tak sengaja, ini tak sengaja, tak sengaja." Pon dâpa' ka Dalwa, kotèngal santrè tong-ghânteng ti-putine senneng, Pak. "Ini pondok apa ini? Ini pondok apa ya? Masih bersih, ti-putih, teng-ghânteng deh." "Ini Pondok Darul Lughah wa Da'wah." "Oh, ada ndak? Saya pengen ketemu sama Habibnya." "Oh ya," pangghi salah sèttong habaib, pengasuh dari Pondok Dalwa. "Oh ya, Pak Habib, saya minta maaf, ini kejadiannya di Surabaya begini, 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 tapi saya bertanggung jawab." "Oh ya, terima kasih. Ya, terima kasih. Hati-hati, lain kali hati-hati. Ini masjid ini berapa miliar ini habisnya, Pak Habib?" "Ini kayaknya tinggal berapa persen." "Oh, gini aja, kalau ini habis 1 miliar, setengah miliarnya dari saya. Kalau 2 miliar, 1 miliarnya dari saya." "Oh, Masya Allah, jazakallah khair, terima kasih banyak." Nah, nah, nah. Ini kan rezeki. Engko' mè' ta' nemmo rèng nè'-binè' bi' dhibi'ân dâ' iyâ, can ko'. Iyâ, mau minta apa? Engko' minta bâ'ân bhâi engko' la bâdâ. Mè' ta' lem nemmo engko' rèng iyâ. Mè' pas teppa' dâ' kana' pondhuk sè neng-enneng dâ' la. Mè' ta' teppa' dâ' yaèna bhâi dâ' la. Anu, nanti telepon. Ndak, ndak usah telepon sudah. Tak usah molè sekarang dâ' iyâ, Pak. Mumpung, mumpung. Ini jauh dari rumah saya deh. Masya Allah. Ki sampèyan terro dhuli dâpa', mon bâdâ montor sè aghilap sararo. La samonengnga deh, pon. Niat, dâ' terro dâpa' Mekkah engko'. La pèt-nyerempet nè onè. Nèka. Ta' mestè orèng nèka. Èkamanto bâdâ. Rèng haji nèka bâdâ haji nasab. Berarti nasab haji. Embana haji, bapa'na haji, rèng towana haji, mojhâdhina haji kabbhi. Haji nasab rè nyamana, pajhât la ana'na majji. Bâdâ haji nasib. Andi' nasib pajhât, yâ. Moro èkamanto rèng soghi, nasib pamojhur. Èkamanto rèng soghi, ollè randhâ soghi, nasib, yâ. Sè binè' la haji, sè lakè' ghi' ta' haji, yâ ongghâ bu' haji berarti. Ghi' padaftar ghi' ollè bu' haji, ollè duwâ' kalè. Nèka Maji Busro nèka ta' tao bhâsa Arab. Atanya terowongan Mina ta' tao bhâsana. Aina? Apa la can Maji? Hadza. Ah, eish hadza? Apa ini? Apa bhâsa Arab? Ah, hadza, dâtto' taona hadza, dâtto' jiyâ. Ila hadza jiyâ, hadza napa jât? Maji Busro jâ' tanya nè, "Wah, aina hadza?" Ah, terowongan Mina hadza, ko. Ta' tao. Masya Allah, bânnya' carètana orèng ka Mekkah, mandhâr moghâ padâ dâpa' kabbhi. Amin, insyaallah, ya. Sè penting dâlem atè pangaterro. Paterro, pacè' terrona bâdâ orèng ka Mekkah. Mènta duwâ, jhâ' mènta lè-ollè, mènta lè-ollè. Lè-ollè apa? Soblok, wah, entar soblok. Ollè siwek, wah, kenapa siwek? Matoro' poto. Bânnya' rèng matoro' sabbhân, matoro' obu', sakrèksèk. Adhu, cè' bânnya'na buwâng Sukolilo bi' ko', adhu, sapa? Èngkaro ocan patoro', matoro' buwângaghi è bârâ' kan bârâ' kèya masih Sukolilo dâpa' bân taon, coma ya ngonè'è kan Sukolilo. Adhu, sèra jhâ' abâ' nga' jhuwâlân Nirvana, Pak. Eppol bhâreng obu'. Jhâ' èpatoro'na pèssè, ro ghi' sè mapèndhâ, jhâ' adâ' pa-apana. Marè acokor, obu'na èkebâ'aghi. Buwâng Sukolilo bi' ko'. Neng Sarpa'an, hara bâ'na dhi' engko'. Ya dâpa', pokok dâpa' dâ' bârâ' dhi' engko'. Tako' mon èparèksa neng anu, pahamonya, dit, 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 ngangghulâ teroris ghulâ dâggi'. Padahal obu' è dâlem. Pas la èbukka' la ta' rèng la malo ghulâ, Pak, nè, nya'-bânnya'na orèng èbukka'. Èngghi maksodda bânnè obu' nèka daftar kadâ' masih obu'na patoro' jhâ' nya'-bânnya' duwâ', bâdâ amplop, Berri' majjina jiyâ, bhâkal majjina berri' pèssè, èkapèng. Dâ' iyâ la, jhâ' nya'-bânnya', Bun. Kèng daftar. Masè ècokora kabbhi bi' bulun kèmèngnga. Mola ta' daftar ta' kèra dâpa'. Yâ bhuntho' jiyâ sè dâpa', ghi' napa? La cokor sè bâdâna buluna jiyâ la. Patoro'. Iyâ ta' dâpa'. Rèng ngolok. Can ngolok. Sè ngolok jiyâ bânnè obun Nabbhi Ibrahim sè ngolok bilân. Marè bangun Ka'bah, ongghâ dâ' Jabal Abi Qubais nyamana, è adâ'na Masjid Babus Salam, ongghâ mangkèn dhâddhi istana. Ngolok Nabbhi Ibrahim nèka. Ngolok ommat Islam nèka sè laèr otabâ sè ghi' ta' laèr nèka karna sè abângon Ka'bah nèka Nabbhi Ibrahim. Nèka bânnè obu'un sè ngolok, parcoma. Nah, dhâddhi nèka hadits nerrangaghi tentang kamoljâ'ân napa Masjidil Haram. Dhâddhi nadhârra neng Masjidil Aqsa karna statussa lebbi tèngghiyân dârâjhâddhâ Masjidil Haram, maka bi' Kanjeng Nabi èsoro solat eng Masjidil Haram. Nah, dhâddhi solat neng Ka'bah, kaulâ pon anadhâr solat neng kassa. Karna moljâ'ân Masjidil Haram, ya tetep kodhu neng masjid, moljâ'ân Masjidil Haram, soro bhâjâng Masjidil Haram. Berarti nèka coma sunnah. Penentuan tempat nèka hanya sunnah, ta' wajib hokomma. Èkiyasaghi padâna orèng sodako anadhâr bhârâng sè lebbi modâ, tapè èberri' sè bhârâng larang, ètambâi, la nèka tantona lebbi saè. Naam. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك. عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل ذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم انفعنا بما علمتنا رب. وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطر أنثى وذكر. ووفقهم لما وفعلا كرما وارزق الكل وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء. اللهم اهدنا بهداك رضا، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن أمرك وعصاك، فحسبنا الله ونعم الوكيل. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض مغاربها برها وبحرها، خصوصا مهاجر أحمد بن عيسى وسيدنا علي خليل قاسم الفقيه المقدم، جميع ساداتنا آل باعلوي، فخر الوجود الشيخ أبو بكر بن سالم، الفقيه حكيم بن سالم، القطب الرباني، الغوث الصمداني، سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، وسيدنا الشاذلي، والمؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني وأصولهم وفروعهم، قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس، والشيخ علي بن عبد الله باراس، قطب سلطنة البلاد الحبيب عبد الحداد أحمد حسين الحبشي، قطب الملي الحبيب علي الحبشي، وأصولهم، قطب البحر الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر، وأخيه الطاهر الحبيب عبد القادر محمد جدة، والحبيب أبو بكر بن محمد قرسي، والحبيب عبد الله بانgi، والحبيب جعفر بن شيخان السقاف، والحبيب علوي بن سقاف السقاف، والحبيب عبد القادر بن حسين السقاف، والحبيب عبد الله بن عبد القادر بالفقيه، والحبيب هادي بن أبو بكر بن سالم، والحبيب صالح بن حامد تنقل، والحبيب محسن بن هادي الحامد براني، والحبيب جعفر بن هارون، والحبيب حسن بن أحمد بهارون، وأصولهم، والحبيب محمد الهدار بanyuwangi، والحبيب هادي الهدار بanyuwangi، وأصولهم وفروعهم، ثم الحبيب محمد الهدار بيضاء وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح كي جاسم نور سالم وزوجته، جاجي هاشم رافع وزوجته، ثم إلى روح الجد مهاجر وزوجته، الجد برهان وزوجته، الجد عبد الله وزوجته، الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه، الوالد منير علي وزوجته وأصولهم وفروعهم، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة.